Wieso? So. Ein Topf Teigwaren Woche. So. Habe ich nicht gesagt. Jetzt. Und jetzt sind jetzt. So. So. Jetzt.